Ayag Damdamag maipatungpal para iti pannakasapol ti mapukpukaw nga agtutubo idiay Sagada Mountain Province. Kabiyatan na baro ang Management and Development Plan ti Apayaw Abulog River Basin para ti Environment Protection idiay Apayaw maisaksakan. Report manibod kini Brigitte Marcasi-Pangosfian. Kas may tunos itikid daw ti pamilya ti mapukpukaw nga agtutubo iti Sagada Mountain Province ani Sofia Magalgalit Uriya. Temporaryo ana isardeng ti Operation Sofia ita nga aldawa. Daytoy katapno maipatungpal ti Ayag Damdamag. Iti pagtaengan ti biktima ken maikan ti gundaway dagiti babae akameng ti komunidad nga agbirok. Iti baet ti dayta, agtaltalinaed nga alerto ti Incident Management Team ang mangipaay iti assistance akasapulan para iti pannakabirok iti agtutubo bayat ang maururay ti ama ti biktima. May palagip nga inmunaan ni padamag ti pannakapukaw ti agtutubo ani Sofia idi Sabado ti malema. Kabayatan na, nakarikaplata ti sumagmamano a kalsada iti Mountain Province. As of 7 a.m. ita nga aldaw, totally closed kapo iti panagragaay ti Tadjan Cervantes National Road via Kalakaban, iso a may balbalakad a magna iti Mountain Province Ilocos Road via Kayan Road. Totally closed mutlaang ti sinagbat section ti Balawa Tadjan Nakawang Road ken Mabalite Nakawang Road. Iti monitoring met ti DPWH Cordillera. As of 9 a.m. ket open-close situation ti Junction Talubin Barlig Kalakad Road iti Sitio Pingew Barangay Talubin Bontok gapu iti unstable a slope ken road cut. One lane passable met gapo iti slope collapse ti Mountain Province Tabuk and Rile Road. Iti sitio Agadyang Batwagan sa Danga ken Baguio Bontoc Road iti sitio Tabak sa Bangana. Manarimaan metten ti clearing operation kadagiti nasao a kalsada. Kas adang tapno maliklikan ti epekto ti agbaliw-baliw a klima. Mapatibkar ti proteksyon ken mapatalged dagiti umili ti Apayaw, isaksakad ita ti provincial government ti Apayaw ti napabaro a management ken development plan para iti Abayaw Abulog River Basin. Babaan iti daytoy, makabukol da iti napinta sa plano para iti watershed ken environmental protection, conservation kadagiti natural resources, water resource management, disaster risk reduction, climate resilience ken sustainable development ti probinsya. Naipeteng nga napateg daytoy a plano para iti panagduras dagiti iya Apayaw nang runa ita a mapaspasaran ti agsasaruno ken nakaro a panagtudtudo. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.